Nong nong no ni ring mani karon hangkai tini ani Bwsai iko ani bagai tini bo kok sai tong suka hangkai okong nang phirok na bagai nong de semaring hotini tamro hini sawai to bo sai tong je ma ang di siti se bo omo hairok ngu ni bo aro kok phirok tong yada hingka ang nong ni reklai rohoroi se bo onong ni nokri ma thang rok ni se yada te jaga sampoti paglai ni jono ode rok ni bo okok no sijai sai tong yada nge jaga rokhle bo payo hini saitum ala bo de pai saisung de pai nagi nok kuni khati pai family সংসাर खाजाखै बा नों आं नि करि बिले माने जों कनि सिखायसे आं खांखा बा बो पायो आं बो पायो ता बो पाइ माखा प्रब्लेम सकां बो 30,000 रां लेखा बि मोने बे कनि न्याव जों फाइ फाइ फैयो 30,000 नि परे हाका बटे रां खिथे फानि लिया जे नाम जतो ना मेनेज माखासे बखा tini sawai tongo bebak no bo mangse rang ro tei nini monai sungni nini baisungni kailai bai rogo je saitumani bebak mangno bini mang rang thangbai kya tobo si bono nasi norok obo haike tabuk rang na hoi chai pe haike tabuk no nang bono kang nayo hin saitum labu bo bai kubui de बो तंग ना सिजे बो बेंग तंग वले ना बो कसिया दा बो सिया दा आं बो बे तंग वला लाइबा बो राइदा जाया तंग तंग काय आं बको बो सांग कलाय के बानि बो सिङाव मा सानाय बिले bo bo hai raida se राइदा जाया माने को बो नि बरि बे तंग तंग आं सानि प्रुफ तंग तंग समस्त किछु प्रुफ तंग no boti tamana ano oro kagya siniba kang nang kagi ang kagya kudo thangai kagdi jaga samosto bepar ode khlai baglainya nangan ne akok saba bono tangruk ong ni reklai hoya thani hini ang reklai hoya bele bono bono ang singma botongo puro botongo ang bono bare bano sung tongo nongo burinya yakar maya da mosawa buri sara ang banci ang kakai ang bu hinjak mu ingnai bele ang bin bik singgang botan hiak no sa buri sara bo ang buri sara tongi meya ang nokor thanga bo su nokor thang bele ang nok ang reklai hoya bono bo buri busro palo khana je nora abake wala to mane je buri niti bo buri bo abong hoite September ni 2017 ni sini ang thai mane tabu osura ni joli tong tong obri hapan bro kagle ko na boin tong le tong ang bono prai 6-7 batang nogo thang bo haika nogo bijar bo khaika mono thang bo bini buma bini bu khayong mai thang saika aburi no apurbo bo mana khay tong ani bi jan bi nogo thang nogo gibil thani nong ko sude bar sa akok sai tong abole busro bal khaje no bi no buri no thamaro 2021 ni last digiro ko thang la digro na gaite kaise kok je bicharo go je norok nini monai je nim bakara jono khok sitara sawo mar labule bo bai kubui de sana thanga hanga gila ma phayo mana kok kha gila ma sika amo bijar mani no tamo amo sai me tiba okai ani mana hima krei bini bu ma chi hinu sika ani basano hini riwise ani bahana ju yesago ani tabuni ni ne pha no jeng kalang thang ka jang ne ma no nang phui tong ni ini hinu ne phatri magi ing kha nang pa magi ing di hini hinu ani bini basate doi magi ing khang kai ani basable ani basaka tam no doi magi ing di hini de ai pas magi ing di hini ang hijak no ba ani basane ani basaba ngan basaba jang tam phui tong no ba ngab aro kok rong nai ni ba bin to jok sunai bile no borok sawo ta pal pal ke param borok kothum lai je bulai kha je nim bakara jono aborok la bo bo hai pal pal ke bulai kha param borok milai paran borong no sungai di elakani borong no sungai di sabo suka yak tisa bo suka ngano thapra do tari ong khang kai sayan ke sekri hingka ka ba am chiri kin ma hinai bile e pura ka bora anu buka ani bui puru botongo ani do ite prescription tongo anu bui angko la angko hospital klai mani anga puru bonong ma sa ser khai mani ang simin to oro buza khana ba oro buza ge yak bai ni botongo chin parawa oro buza ge mokol wa thijo mongnai botong khana bile sabni jaya ba ora ang sigla tongi maga khache ano kachi gi buna bele ha ang sigla tongi ko maga khache ano jaga bangnani omok somok phaina bele nokor thani okok phaina bele ang to nung ya bele ta kaise kok bai do sungtai klai ta bo ta kaise kok je puille norok ka je joro nismino mane je oro phaimen hate ono oro nok tang je phamete je neng nini bo saino ta nini ama babu samili uita rekhlai pong salbrung no rekhlai tongo bu togo men lebo bo bai neng norok khaire rekhlai kya khulaya sang ma som onek chumai sal jok bela sal jak phono mane phai phai je kok chablai rekhlai o oborok ni site kok silcha uita nim bo saito ei sana thanga kai bo te kumni bri bekai jana ni bagai amok kisu no banok sinai sob kisu no banok sinai sika
kagnani bagi jisi ban sachi nih bah hamya amo masong deklai masong bono tang deklai tong nasa tam deklai tong nasa lah bono masong pai tang deklai tong na nembong na je borok to saitung tabuk ta kaisa kok norok kak lai kheto jaga joni jotono mane ma bangnai je bo paimani motor bo jotono bo payo saisung no tei jono odek nani samla bo bai norok abo rina da gosi bo bang kakak lai khaba nang de sikla tong manja gai ang bono jaga ri tong na ne ha ang bono kakak sai jaga bang bak tong na ble bakai ge ang bono han bisa tong bo tong ang tani bin o jaga na bak tong na sa no tak bani nahar moi tang tabu je যদি নতা নং bo korok no kene khe tongnai nok sing gathai tongnai tu phike nangla bo bai tongnai de gosi nono jodi bo nang mai nono koi mana obai ke tongnai ni rong gosi tomike ang tongya jibon tongya je borong no x bar sakai a borong na hingga bo hajar bar sabo o borong na nong nai bili mana ha nangano to gui bo thare sika hangka hiba ang thuiga ang to jibon ke kene ke tongya bo tongna musung ka obring yakar maya ni boni jisu bo sabu bo nokor thango bo ano kagri thunta ta mang kak tongna sa ang dor bul khai bo borinya hana musung kai bano kugul kagri thun ang kai gya bo kak thun bo si bri hamjama ganang purup tong bile ha ani yago purup tongo bri noko thangmani tongo ke oro ongko buma somai thangai salaimani tongo bri noko oro bijar khalai kagos potro tongo erpor bono thangai romoi mani horni pastawo amu purup tongo erpor usukango thangai je ongko mani romoi puru apru bana tamsa am botongo nang borogola hinsumani ang toidu se ani bondu romar su tong tongo hinsago ai toidu go ang tini phaya duidin ya ka phaya hinsau bono ang aru se saiman tonge ang phai tongo ni tam khai sana bathagala mona ha ang bosawo ang borot thang hinsuma bosaya ala no burini no ko se saiman tongo ka ba ang no nai thang ka ang phai tongo ni saga kai nang to tongo ba ha ang birini nogo thangi bortomano nugui puru bini pen sakawa khatsakaw khatijak bini genji khatijak ang nugui phiya de bini te biar pas soita nangjak tola hakaw ongko wa tola wa ongko khilajak moi bati gnang te bini khoni chama ba aberjak aron tong tongo ani bo saini ongko kansle se erpor bono thangi romoi mani horni pastawo amu group tongo erpor usukango thangi je ongko mani romoi puru apru bana tamsa amu botongo nang borogola hinsumani ang toidu se ani bondu romar su tong tongo hinsago ai toidu go ang tini phaya duidin ya ka phaya hinsau bono ang aru se saiman tonge ang phai tongo ni tam khai sana bathagala mona ha ang bosawo ang borot thang hinsuma bosaya ala no burini no ko se saiman tongo ka ba ang no nai thang ka ang phai tongo ni saga kai nang to tongo ba ha ang birini no ko thangi bortomano nugui puru bini pen sakawa khatsakaw khatijak bini genji khatijak ang nugui phiya de bini te biar pas soita nangjak tola hakaw ongko wa tola wa ongko khilajak moi bati gnang te bini khoni chama ba aberjak aron tong tongo ani bo saini ongko kansle se bini juti usakawa berjak hangka kai bo bor tongkho bo ang phai kai no bo hapai ka amu bang saimano ang singka ani bo sai miya gulapi chumui mo pen kan phai bo burisau he bo gulapi chum phai koromo sumui se bo phai ani nong ni ki gulapi se chum thango bini nogo thangkai oro phai ab tanan hini nei puru koromon nukna bla ngo baroni sok phainya bla ngo bo baroni phaya ka buron phaina sa koromo sumo an nong ni chung thamani bo buron ni an bini nogo khai kansle aro boxa ja ka tong khang gang singka nang ka manai nang bo bono tei kak malia da hin chmani he kak malia bosorok balok khaje ni bosai chung obo haike tonglai mani borbai bisi bosorong khana bo haike tonglai mani tawai bo ka mango 7 bosor ng tawai 7 bosor kasiya ko running kanan ni naitung bo khaito sawagi je kuno phano bo om haike tongma kare je nang risitoi mani hoite se bo asala bor bo jabo joloi apno te tonglai nkai mala bo bo hai kobui de amok tatal amok purata tatal bo saino risitoi mani karon tambo ha raida sayo nuk tong ka bui besik la tong tong nang ka ba ham di ni no ma sanai bila amri sidi ba amri sino amna risifin ha risitam na hin bo sime ko da ni bosari saitongo je nok ne bo dogan dago thangmale samung khain thake bo kisa khane borom buri bai thang oburi bai tongdi rok ni sawo abor amo to sunyang prai na sunya ono khai ano purata risi ang bono thangai phai mani nugo ha ano bo sawo horogo kol khayo saptawo tabu khai saptawo tin dui dino phaya rok ngumnai ganga puru phun khayo nang boro anga phun khai ka phun tiromya
suisa phahiton jono suisa phahiton jono kaga te dino ko bokol khatinai nang bora ang burino ko thuya bele ang burino ko thuya burino ko thuya ang bono sedo singga segang nang burino ko thuya phai na ha akong na bosang ka se bosana na bel ang burino ko thuya na ngo sung ka bai kai tui do thang thu ni saka ba nga ka ang bono aro thang mani yo nga ka kai Oke, jeneng parani tabo oh je salepro, mana para thumsaga sat para thumsaga je norok tongnan tong yemile salepro le saka abo joton paran jokungi se bono bolongo salai nogo kaisa salai ni malebo tabo jeneng paran bono dosri to mota bhai chaya boi ga bole bo bhai pani khana amo ruk sitra nok bisingo dawi je kok thana ba nok bisingo koijon changna ba ruk sitra nak nok chop ton nani nga chini yang ni elakani boro rok wan chuka je moti to mong hamya no lama o tu do sawi no hamya jini no kibi oi borong no kunai khai kese mili oi dawi no ga hap ba angko wan hamya jidis no ni se boro okra rok ak kong no ni wise angko ar khale bile no ko borong busu sang na ba ha tini okok sada ya oi nang be angka ja phru jumi de no huni de kaja tini tamoi nang be ang bai tini kese ke nang lai jeng tini media okok sana nakala asu tini na handalai phai media no rok singe bla jungno tini tang sana naka Bukan cuy ada, bapak baru tomo hayang kan, angge tomo hayang gay, centini mau dikima sana naka. Kita bay nilai nahar mong putih bawa hai, tahu norok. Ni cerenya jadi botlang nak neng dan narne cerle sab narne. Cere ani sih ya, cere ini sih beli, ha? Cere itu, babu mah itu nak babu mah betong pun, babu hai itu nak bukan bukan betong pun. Angge itu dia bokang nak bano kagak itu, bu anak angka gini karun betong, bagi cere puru na anak hamzah puru bot niji so, apura anak pura terus semai tangri kelangu anak, neng jibona kagak tangga hangkai neng jibon hamzah me yang tun, nih ani mau ya kerabai bos semai tangri, tanggu boni niji so bos semai tang tanggu, bot kang nak bos kang kak tu ani ya bay ang sang bono kagak, ang semai tang kak na ang segang semai pakai. Basing no kajang ko besar bisiro palka. Tabu bay dia engkau coba besar engkau running culi tong coba besar dia tetap sok aja Tabuk je neng bay oh jeni ni Bwsai bai tong nai oh beri nilai besar bayas no ono mande 27 eba prong khnata ni tabuk oh beri to sawai tong kene khere tong ni sama khna ka borlet bok ni hi tong na sanai bo sabo ha bo sabo bo bunyi nuk nuk tong yata bo buti buroi bok ni ki tong manai bok ki ka hamborok dong na ha bani nuk tong ge bok ni sanani bini sabo odikari ani Bwsai odikari na bolo bolo bono kene ki tong na ni hi sadi hinai amo tong proof ani Bwsai gosipo engko sapo kene gosi ka hne chang tese no ko hapayu noi an ba ha hamde bo bibi no hamdo ma se bo segi na ka hne boni jiso ano ta khaya tong khabo manusi ruk mano mekhawo ruk gunangi so brino hamdak po ha okay bai tabuk je osang to botai kai saka bo oh norona je dabai ta no rifmal abole bodo ta ne rifle nagi boini bidun da edit khairi bodo no ama kundino ya bodo saw edit khaji no chak bai tang khaji gi phayo an sing ya ko paran brong sung di edit khaimani computer amuki ko da ai no chiri khai de khaji phai purata judi no edit khayo hongka kai ani mobile ni sense khai talang thani edit ja nai nai dia purono rok bai ge tanu mo par habo nong para mong tong chin mo para ngai toto sora bo pias be andaro khoi ps no rom jago out hus kai bajal bari go bai tabuk je norok je obhai tong lemeni jodi bo hamna ningo se nang nar nai te se kumino burinya pura ta yakar phaitun burinya pura yakrai bo soi patro di ma phena ango buri biteng li hanai agin hai mobile khogai amok sam kai ton me ya ma nai bo to mo sitra tong honi ba an Bwsai bai kai kak dina ba bokang nah ke kak sang tu botong me ya ka bokang tu anu tu sta ditun angor tong sitra botong ya ang atin no khnai bo mai ya ni Bwsai ni mong tong ba Subash de Burma bin boyas busuk 45